sigoduke ngigoduka nosebenza ka-DSD ngigoduka nomama kubheka noSoSomnondumiso Mbonani zoshada nge-22 December ngiyamthanda ukhozi ubani lensizwa wonke lo usicelo wambonana ephakeni usicelo wambonana usicelo yebo usicelo all right yeah uthile yabona izwi ivoice ke liphile lomsakazi nawe uyalizwa elomsakazi angithi uyayibamba nje ukhosini uyasakaza nje ngizame intsatha uzame ukhozi FM station ndle nosicelo wambonani la emsazweni ukhozi FM waze nabangani bakho ntombama sihlala nje kamnandi nokhozi FM noTshatha noSelby noproducer Bongadladla noSomajozi nabanye kumnandi okhosini uzothola yonke into oyifunayo siyabonga na ku High Star Impuphu ihlelelile lenyusi volume ukuthi bekhona ila kanye nomasipala wase Alfred Duma la eMnambisi ahlale nika umkhandlu uhlalele kanda